Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Tuhan Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhan i. Amin. Syalom amang inang, selamat pagi, salam parhorasan, selamat Paskah. Ya amang inang, hari ini kita masih merayakan Paskah yang kedua. Ya, mungkin kita sudah ada yang bekerja. Namun saran saya amang inang, mari kita tetap mengikuti ibadah yang ada di daerah kita masing-masing, ya, mungkin ibadah malam dan lain sebagainya, ate, amang inang da. Dan tetaplah bersukacita karena kebangkitan Yesus Kristus. Yesus mati dan bangkit kembali. Kita yang percaya kebangkitan Yesus Kristus, kita beroleh kasih karunia. Tabi nami tu hamu angka na hinaholongan amang inang, selamat Paskah buat keluarga, gereja, dan saudara-saudara kita. Hari ini firman Tuhan di Paskah yang kedua, Ulaon ni Apostel, Kisah Para Rasul 3 ayat 24 sampai 26. Alai nasa panurirang angka na manurirangi mamungka sian si Samuel ro di angka na sian pudina i, angka ari on do dibaritahon nasida. Hamu do anak ni angka panurirang i jala partohap di padan na binahen ni Debata tu angka amanta i. Uju na nidokna i tu si Abraham, dapotan pasupasu ma saluhut bangso ni tano on marhite sian pomparanmi. Jumolo do di hamu dipahehe Debata naposona i, disuru do Ibana mamasumasu hamu, angka na mulak sian hajahatonmuna be. Demikian firman Tuhan. Amang inang, dipasupasu Tuhan i ma ho. Sebab apa? Disuru do Tuhan Jesus mamasumasu ho. Disuru do Tuhan Jesus mamasumasu hita. Ibana mamasumasu hita. Bapak, Ibu, saudara-saudara, ada tiga hal yang mau saya tekankan untuk kita renungkan dari firman Tuhan hari ini. Yang pertama, sejak dari zaman para nabi, nubuat kehadiran Yesus Kristus, kematian dan kebangkitan Yesus Kristus telah dinyatakan. Oleh karena itu, pertanyaan singkat, Bapak, Saudara-saudara, masihkah engkau ragu kepada Yesus Kristus? Masihkah kita meragukan kuasa kematian dan kebangkitan Yesus Kristus? Mungkin kita tidak melihat secara mata kita sendiri. Tetapi Yesus berkata, martua ma angka na porsea atik pe so diida. Sejak dari zaman para nabi, nunga dibaritahon taringot tu ari na bolon, ari na gok las ni roha, hamamate dohot haheheon ni Jesus Kristus. Asa saut songon na nidok ni turpuk epistel di pesta Paskah na paduahon on amang inang. Dihatindangkon do, ahu sandiri do marnida Ibana, mangolu do sipangolu ahu, ninna di Job 19 ayat 25 sahat tu 27. Maka jangan ragu akan kuasa dan kebangkitan. Ya, amang inang ya, jangan ragu atas kuasa kebangkitan Yesus Kristus. Dia bangkit, Dia hehe, maka bersukacitalah. Amin. Yang kedua, gabe pasupasu ma ho antong. Ate amang inang da, dapotan pasupasu ma saluhut bangso ni tano on marhite sian pomparanmi. Pomparan ni ise? Si Abraham. Ahu pomparan ni si Abraham. Hamu pomparan ni si Abraham. Maka satu hari ini, dalam aktivitas kita di rumah, di kantor, di sekolah, di ladang, di mana pun, jadilah berkat amang inang ate. Gabe pasupasu ma ho, unang gabe pusapusa ate. Maka mari kita tunjukkan sukacita Paskah ini melalui kehadiran kita untuk menjadi berkat bagi semua orang. Yang ketiga, amang inang, dipasupasu jala marhamubaon. Didok di ayat 26, disuru do Ibana mamasumasu hamu, angka na mulak sian hajahatonmuna be. Maka kebangkitan Yesus Kristus mengajak kita untuk bertobat. Sebab kenapa? Dia bangkit. Nunga hehe Ibana amang inang. Aha dope na niraguhonmu? Maka marilah, bertobatlah. Kembalilah kepada Tuhan yang sudah bangkit itu. Kematian tidak lagi berkuasa atas kita. Karena Yesus Kristus telah bangkit, telah mengalahkan kuasa kematian itu. Maka bertobatlah dari cara hidupmu yang lama. Bertobatlah dari tingkahmu, karaktermu, perilakumu yang lama. Dan kembali kepada Kristus dan meneladani, ya, dan meneladani Kristus itu sendiri. Tuhan memberkati amang inang. Selamat Paskah, dipasupasu Tuhanta ma ho. Tadeon ma Buku Ende nomor 792, ayat 1 dohot ayat 5. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi, sai ampehon tanganmi, Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Di portibi on baen ma ahu, Tuhan, habaoran ni las ni roha, tu na marsahi, tu na ndang uli, gabe pangapuli i. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi, sai ampehon tanganmi, Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Di portibi on baen ma ahu, Tuhan, monang maralohon dosa. Dibaen gogomi talu musu i, sibolis pangago i. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi, sai ampehon tanganmi, Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Tuhan Yesus memberkati. God bless you nonstop.